Eliel nomás se Hola. coló. Pásale, Rula. Diego, se está grabando. ¿Qué onda? Sí. Hola, soy Eric. Mira, estaba en el clan nomás. Sí, se coló. ¿Quién eres? Diego. ¡Ah, mis ojos! Ediel, ¿quién eres tú? ¡Oh! ¡Qué lindo nombre! Hola, carnal, yo soy parte del clan. ¡El líder! Me vale. Cargando es el líder del clan. Yo lo hice, yo lo hice. Espérame, no llegué acá. Hola, soy Batman. ¡La luz me quema! ¡Hola, somos el clan! 1, 2, 3. ¡Somos el clan! ¡Clan! ¡Acá pura raza! ¡Ya no quemen! No, ya no quemen. Por eso le pica los ojos. Ya quiero los pica.